Mara bherres lu. Bo iyâ, ta' langkong enggak ka Mak Mang. Mak Mang. Layoni polè. Ta' langkong sè mangghi'in HP-na Fitri. Èngghi èlang kanto ghellâ' bâktona sè torona ka bâbâ. Ta' langkong nèser, nangès sawan. Bâ'na sè nge-SMS sangko ta' èghusot, yâ? Adhu, ta' èghusot jâ, Ka'. Ai, bârâmma ini? Bârâmma ta', yâ? Ma' duwâ'ân. SMS apa? SMS aku cinta padamu. Sè nemmo HP ta' langkong. Arèya engko' ka bâ'ân, yâ. Tani serrè buru mellè ollè saminggu. Jhâ', ngambak kèya. Sè èman ka kartuna. Hah? Yâ, HP-na èman kèya buru ollè saminggu, kan? Enjâ' bârâmma, yâ. Neng dinna' bengko. Pabâliyâghi HP. Nèka anin la laban ana'. Anèka sekretaris sèttong, sekretaris. Ma' ghun mancella' malolo apa, Bu? Hah? Sè mancella' ka bâ'na sapa? Matana kok bulek. Sèttong Fitri. Bilâ Muhammad labâna malè anèka sekretaris sè duwâ', bilâ Dandi tantona Yani. Sekretaris sè kapèng tello', tello'. Kaulâ ngatana pottrana Negara, pottrana Negara. putra negara. Anèka pon padâ kompak Prabu Wijaya. Mila kaahlin tanto ma'na. Mila Muhammad tanto bâ'mani, anèka sekretaris putra negara. Mila Dandi tanto ma'yani. Napè polè ma'yani, tantona mamana lina-lina. Toman. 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 Musik. Amsadi Laban Niasa. Jhughân Ridwan Handa, Haji Rais, Hajja Yus. Nèka bendahara.